In your opinion, does this condition How we react for the first, at first half time with Persebaya. So it's not how opponent play, but it's about how we will play. We're not blaming them. We're not positive. It's coming, it's coming, football's coming. Cek. Mas di Prima. Mau bayar-bayar, tinggal scan QRIS di Prima. Mas di Prima. Mau bayar-bayar, tinggal scan QRIS di Prima. Tinggal scan QRIS di Prima. Mau pushback, top up voucher game di Prima. 11 orang sudah nunggu. Everybody has his opponent here. Semua dari kalian punya masing-masing lawan kalian di sini. Everybody of you has the opponent here. Ya, perhatian pemain, pelatih, serta ofisial sebelum melakukan pertandingan malam ini. Mari kita berdoa. Semoga kita diberi kekuatan, Amin. keselamatan, Amin. dan selalu diberi kemenangan. Amin. Berdoa dimulai. Selesai. Apa yang kita itu, guys? Kita harus bertahan sama-sama, kurang sama-sama, guys. And also, our teammates say, guys, okay, we need to defend together, attack together. Ayo, ayo, kita kejar, kejar, guys. Let's go, let's go, let's go. Fight, fight, fight. Turun. PSM Makassar dicetak oleh pemain nomor punggung 4, Yura. Gol, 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 gol. Allah.